Masibulele kakhulu, masicele ke uma uMathole asifakele umshumayeli nokusungula le nkonzo yasanamhlanje. Inkosi. Bakwethu osezulwini, isenkosi yethu nguYesu Kristu, sibulela ukuthola nguwe ngamaxesha onke, kwiindawo zonke songenani. Ngoku silapha mthethelelo xoxo emva kokuba kusithwelele le ntsasa yonke, mthethelelo futhi wanathi. Siyanqwena uba kube nathi kuyo le nkonzo kunye nento zonke, iye le nkonzo yomntu wonke ozobe elapha, mthethelelo xo. Injongo yoba lapha kwethu kubulela into senzele zona kulo nyaka wokuqala kude kube lapho senathi, mthethelelo xo. Abanye khange balifumane ithuba, sibulela amathuba omane usinika wona, mthethelelo xo. Siyabona xa siyabonga ngokuthi abantu abashumayeli bale mini, mthethelelo xo, abazosixelela ukuba wena umhle kangakanani na, usenzele izinto ezintle nezi esizidingayo, uthethelelo uxolo. Nangona abanye abantu ezabo izicelo zikaphunyezwa, kodwa sinethemba lokokuba zokuhlahlale ziphunyezwe, uthethelelo uxolo, njengoba ndanicelile nankuwo, uthethelelo uxolo. Kodwa ke ndiyathemba uba usezawuphendula, mthethelelo usuku, kuba utshilo umntu wakho wathi masingalilahli ithemba, kuba wena zizinto zonke kuthi, uthethelelo uxolo. Singenawe asinokwenza nto. Ngathi ngoku iba nabantu bakho ke nale mini, uthethelelo uxolo, okohlukana kwalo nyaka omdala nalo nyaka omtsha, Somandla, usipha amandla okokuba senze konke nabo basicacisele, uthethelelo uxolo. Ohlala ezingcatshaneni zeluntu zabo into zonke, benzele konke abakunqwenelayo mpatho kobomi. Iba nala magosa yale sekethe yethu somnyameni, nabantu bonke bale sekethe yasibomini, neendwendwe ezifikayo ziza kuthi ngenxa yokubona uba inene siyazama ukulandelana nawe somnyameni. Zonke nto sicela sikuthembile, sisazi uba konke sicela ukuba sifelekisela ngaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Udumisa kuyisela kuye unyana. Kunjalo kwasekuqalekeni, kunjalo kaloku nje, kuya kumana kuba njalo kude kube Liza lisithi ngalakho. Thixo. Nantsi Nkosi le ntlangano yelibandla lakho, ithobela umoya wakho ngokwedinga lakho. Yihla Moya oyingcwele, singcwaliswe nguwe, indumiso uzamkele esizenza kuwe. Masindulule le nkonzo ngovuma kunye iculo kula maculo asewisile, liculo lelesithathu. Mabakudumisa abantu bakho Thixo, wena uThixo u 3. Ndifuna niyazi yokuba xa sizawubheka emthandazweni, unyaka ngamnye iintsuku nazo ziyi-365. Namhlanje siku-365, phakathi ko-0 no-365 zenzekile izinto. Bakhona ebebehamba nathi abangekhoyo ngoku. Phakathi kwe-family members zethu kukho nosaziwayo abangekhoyo phakathi kwethu. UPrince Mangosuthu ngomnye wabo. Sathi sothukeleyo sava kwakhala oZahara, sathi sajonga uZahara wafika uMbongeni, sathi sajonga uMbongeni wavela uMthobeli. Kodwa kuyo yonke loo nto sasinda thina, waqhawuka umgibe kwabanye, sasinda thina. Ndifuna xa sawuthandaza unyike ngasemva umgama owuhambileyo. Mabakudumisa abantu bakho. Emva kwemini nje uThixo wamngcwele ephakamise izandla Kumkani kakumkani ondithweleyo Thixo wethu engcwele ndingcwele ngoyaka kodwa wabanenjongelelo yohamba nami oselungileyo ebudeni bonyaka. Thixo wethu engcwele unekwalapha kumkani oselungileyo ngoluthandakileyo Thixo wethu bangcwele kuminyaka Inyanga yokugqibela leyo inceba yakho unyaka wonke kuze nokokuba kodwa wena ube ubonakala uhamba nami kumkani kakumkani. Ndibulele uthando lwakho Thixo wethu osenzele yona Thixo wethu engcwele emnqubeni wami Thixo wethu engcwele, kuba wena Nkosi elungileyo usasibabale sisabona ubukhulu bakho kumkani kakumkani. Ubunzima Nkosi elungileyo esimane ukujongana nabo Thixo wethu engcwele, kodwa wena ubonakale njengoThixo kumkani wengcwalisa. Nakaloku njenge Thixo wethu engcwele xa sikule ndawo Thixo wethu engcwele bakho ke Nkosi elungileyo ongabanikanga le ntsikelelo yakho kumkani kakumkani, okokuba bazongqina ubukhulu bakho phakathi kwabo Thixo wethu engcwele. Siyalesifeme liyakwasapa Thixo wethu, siyalesifeme liyakwabambisa kumkani Nkosi elungileyo xa wena usewafika wafika kumkani. wethu onamandla onke, amandla akhe, Thixo wethu oyingcwele. Ubonakala ke Jehova nguThixo empilweni zabo, uNkulunkulu wethu onamandla. Konke that the devil has stolen away from us, Father, in the mighty name of Jesus. Siyabulela ke Thixo wethu ekuseni, Baba wethu onamandla, Thixo onamandla, sikwenza mkhulu ke Thixo wethu, ngegama likaYesu Kristu nakuzokuthi As we glorify your name, Nkosi yami, masiphelelwe kulokuthethelelwa abantu abangenakuthethelele nako Thixo onamandla amakhulu ekhaya, Somandla, ndiyabulela kude kwalapho nathi usigcinile nefemeli yam, Thixo onamandla amakhulu, nomama Thixo iminyaka nayo eminintsi okongezelele yona Jesu. Singena nathi ke Thixo ube nathi Somandla, Thixo wethu, sibele ngamazwi azakhoza yona le ntsindiso yethu, siyabulela. uThixo nabantu bakhe ngamaxesha onke, ubagcine banceda ngamaxesha onke. Sizawuvuma laa ngoma ivunywa emveni uba sithandazile, siza emveni koko ndizawuboleko ingoma umzuzwana kweli cala nakweli cala, ndizawuphosa umnatha ngaphaya. Ukhona umntu ozawuza esuka phaya ezawusinika isifundo sethu sokuqala. Ndicela sivume nje laa ngoma uBawo wethu osemazulwini. Emveni kuba sivume uBawo wethu osemazulwini, sizawuboleka umnatha nje kancinci ndiwuphose phaa kulaa kona kwelaa cala lingaphaya. Sizawufumana isifundo sethu sokuqala nesokugqibela sanamhlanje. Bawo wethu wasezulwini, Mayiphathe. Sibaxolela abo basonayo thina ungasingenisi ekuhetheni sisindise What a mighty God we serve. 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 What a mighty. What a mighty. Ilizwi lethu namhlanje sizalifumana libhaliwe, libhalwa ngumvangeli uMateyu. Isahluko ke sesesibini. Isihloko ndaba sithi izazi ezavela eMpumalanga. Umvangeli nguMateyu, isahluko 2, izazi ezavela eMpumalanga. Ivesi ke ngu-1 ukuyoma kuvesi 12. Ifundeka ngolu hlobo. Uthe ke akubona ukuba uYesu uzelwe eBethlehem elakwaYuda emihleni kaHerode ukumkani, kwabonakala kufika eYerusalem izazi zivela empumalanga zisithi, uphi na lowo uzelweyo ukumkani wamaYuda? Kuba sibone inkwenkwezi yakhe empumalanga, size kumnqula. Uthe ke uHerode ukumkani akuva, wakhathazeka, yena nayo yonke iYerusalem naye. Wahlanganisa ke bonke ababingeleli abakhulu nababhali babantu, wababuza ukuba ubeya kuzalelwa phi na Kristu. Bathe ke kuye, eBethlehem elakwaYuda, kuba kubhaliwe ngomprofeto kwathiwa, nawe Bethlehem mhlaba wakwaYuda, akunguye nakanye omncinanana phakathi kwabalawuli bakwaYuda, kuba kuwe apha kuya kuphuma umlawuli onguyena uya kubalusa abantu bam amaSirayeli. Kwakuba njalo uHerode ezibize ngasese izazi ezo, waqondisisa kakuhle kuzo ixesha lokubonakala kwenkwenkwezi leyo. Wazithuma ke eBethlehem, wathi, hambani niye nicokise ukubuzisa ngomntwana lowo. Xa ke nithe namfumana, ze nindibikele, ukuze nam ndiye kumnqula. Zimvile ke zona ukumkani, zahamba, nantso inkwenkwezi leyo zayibonayo empumalanga izandulela, yada yaya kuma phezu kwendawo abekuyo umntwana lowo. Zathi ke zakuyibona inkwenkwezi, zavuya ngovuyo lukhulu kakhulu. Zingenile endlwini, zambona umntwana enoMariya unina, zawa phantsi zaqubuda kuye. Zathi zinqike impahla yazo, zanikela kuye iminikelo, igolide nentlaka emhlophe nemore. Zathi kuba zihlatyelwe nguThixo ephupheni ukuba zingabuyi ziye kuHerode, zemka ngayimbi indlela ukuya ezweni lakuwazo. Elo lilizwi leNkosi yethu Yesu Kristu, malihlale phakathi kwethu ngoku kude kube naphakade. Amen. Siyakudumisa Thixo, siyavuma ukuba nguYehova. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba nguYehova. Sunday, Xa ndizawunikezela manditsho kodwa okokuba isizathu sentoba ndinikezele intsusa bekutheni na kwabantu abangenalwazi. Bendizivolontiyile ndathi kulona unyaka ndiyacela kii-organizers, ndiyayicela noko le plan, anqabile la mathuba. Nto nje ke kwabakhona ingxakanyana ebincinci kakhulu. Ikhona imeseji eyangena kweli qonga sikulo ethi apha ezantsi oxam bayaphaxulana. Xa ndijonga le meseji ithi apha phakathi, uba ngaba izinto azihambi kakuhle kulo nyaka, uze ungaphelelwa lithemba, uze wazi into yokuba xa uAbraham wakwazi ubetha uGoliyathi ngelitye elinye wambeka phantsi, lisekhona ithuba nakuwe. Kule meseji ikhona impendulo elapha ngezantsi ethi ewe ngaba ndayeka phakathi eSunday school andagqiba, kodwa nothathatha ofana nam uyayazi into yokuba nguMoses owabalwa noGoliyathi. Ndangena ndihleka ndathi eyi, inzima into yethu isikolo phakathi. Ezi zombini ziyazi into yokuba nguSolomoni lo. Watsho omnye umfo, singathi yoba khona ingxaki, mamela mandisele usiboleka iplani le esikunike yona. Sibone asixabenanga, sinike nje iplani wena, singathi izoba khona ingxaki. So ke kwanyanzeleka into yoba sikhangele umntu noko owuchanayo umhlolo ongafani nam. Apha until ndide ndibe ngathi umhlola lo ndiyawubamba. Ngenxa yeso sizathu ke ndizawunikezela intambo, kodwa phambi koba ndinikezele ngentambo ndifuna ukuthi kwabantu izinto zabo ebezihambe kakuhle kulo nyaka, ndifuna ukuthi kuni congratulations. Kukho abantu bebethumela abantwana entabeni, babuya abantwana besaphilile. Kwalapha phakathi kwethu besimane sifumane ii-messages kuthiwa kukho abantu abangaphilanga abasesibhedlele. Ndiyavuya abanye babo xa ndibabona bephakathi kwethu. Kubekho phakathi kwethu abantu abathi xa bejonga lo nyaka, abantu xa beposta izi-status zezinto abazi-achievileyo, bona kungekho nto abanokwazi kwelatha, abathi thina sesibulela nje into yokuba umphefumlo ungekohlukani nenyama. Ikhona ingoma endihlaziyayo ayibhalileyo ekuliyadi, ithanda uculwa ngabantu abangosisi. Andiyazi noba bakhona nabakwazi uyicula, bamane bephindaphinda laa vesi inye phaa ku-223. Xa bemane besithi ndizama ukukhuthaza aba bantu bathi akho nto esikwaziyo ukuyikhomba, bathi mandingalahli ukholo lwam, leyo nto ilikhakha lam, nethemba malihlale nam, lixhasa imizamo yam, ndingawi ngobugwala bam nokuqhayisa kwam. Kuba bakhona bayakwazi bayivume noba kukabini nje okanye ivesi enye leyo. Mandingalahli ukholo lwam, leyo nto ilikhakha lam. Mandingalahli ukholo lwam, leyo nto ilikhakha lam. Mandingalahli. Kukho iindidi zabantu ezintathu endifuna ujonga into yoba zikhona na, ndizawunikezela intambo. Ndizaninika ithuba ukuba nivume noba ivesi zimbini azinamamama. Ndizawuqala, ndifuna ukukhangela abantu abatsha kuqala bacule yabo, andizuphinde ndingene in between. Bathi xa beyeka le yesibini ivesi, ndikhangele abantu abangoosisi abakhoyo phakathi kwethu. Ubukho babo ke bazazibonisa ngengoma noba yeyiphi ethetha nani. Unyaka ubumde bethuna. Xa sisuka kubo ndikhangela abantu abangoomama uba bakhona naphakathi kwethu. Andiyazi ke, ikhona igenge engayaziyo into yoba ikhona na, kodwa nayo ndizayijonga into ibikhona na. Ndizocela sibe siqala ngaba ndibakhankanyileyo zibe mbini nje, simyeke umama mama for namhlanje. Oh. Sekufike elo xesha, uyivile mos ivoice ya ukuba madodana. Ndizawunikezela intambo. Ndicela xa ndizawunikezela intambo silinde phaa kuculo 90, sizawuvuma ivesi yokuqala neyokugqibela. Mandi-acknowledge kuqala phakathi kwethu umfundisi wethu okhoyo phakathi kwethu, uRev Dlamini ohleli phaa ngasemva. Siya-acknowledge osinika imvume into yokuba sibe lapha namhlanje, sithi kuye siyabulela. Umfundisi wam ugqirha ujongene nepatient yakhe, uthi iyandiwarisha le nto yakho. Ufuneke wenze into ngayo. Okokuqala, high blood pressure yakho, cholesterol, uzawunyanzeleka inkosikazi yakho ipheke ukutya okubheka egazini. Okwesibini, ndifuna uyeke usebenza nzima. Usebenza nzima. Okwesithathu, ndifuna wenze ibudget, and le budget ustike kuyo. Zizinto okufuneka uzenzile ezo. Okokugqibela, ufuneka uthethe nomama ekhaya, noko noba kabini kathathu khe kumane kutsitywa. Yonke le nto ndiyilungiselela impilo yakho. Incume le ndoda ithi, uyabona gqirha, ndiyithanda uba isuka phaa kuwe, ingasibe nguwe othetha naye unkosikazi. Noko xa isuka from the source angayikholelwa yonke le nto uyithethayo. Ngenene ugqirha amfowunele unkosikazi, afike unkosikazi encumile uphopho, athi umfowunele ugqirha wakho, athi, I'm sorry mntwam, I'm going to miss you. Ndizawuhlala phantsi kuphakame umntu ozawushumayela. The moral of the story, xa kukho inguqu notshintsho olufuneka lenziwe empilweni yakho, uxanduva luleli kuwe, wena mntu odinga utshintsho. Ungacingi itshintsho lizawusuka kwabanye abantu, kodwa nguwe ofuneka wenze imigudu. Ndingazinikezela intambo kushumayele abile aphinde ome, kodwa kukho into ongakhange uyenze wena kuqala, okuba uvule intliziyo yakho ukuze ilizwi lizawuthi liwe phezu kwentloko yakho libe nendawo yokuhlala. Kungalilize into yokuba uthi phantsi kwezinto othubuleze phantsi kwazo kulo nyaka, wade wafikelela kusuku lokugqibela u-365, kanti umyalezo uThixo akubekele wona, ngoba you part and parcel of the chosen ones. Bakhona bebechubekile ukogqitha thina, bakhona nabafundileyo ukogqitha thina, kodwa abalifumenanga eli xham thina silizuzileyo, lento yokuba sinikwe elinye ithuba futhi. Sithi noxa singenzanga kakuhle phambi kobuso bukaThixo, kodwa am uThixo athi yes, another chance for you. 90 siphakamise umuntu onikiweyo le ndima amakayidlale wogqithisa umyalezo uthi ndihlehle anyuke yena inkosi. Mandithabathe uthuba ndibulise abashumayeli, ndibulise amadodana, oomama, intombi, iWesley Guild, oogxa bam endihamba nabo, but most importantly ndibulise umfundisi Dlamini ophakathi kwethu. NgelikaKristu igama, bhotani. Nabo bonke abantu abathatha ithuba bazongena bakulo mnquba, bazomamela ilizwi likaThixo, bhotani. Umshumayeli uMathole ke uyigqibile inkonzo, ndoyika nokuyimosha. Kulaa ncwadi besifunde kuyo, incwadi kaMateyu uchapter 2, ngesihloko-ndaba esithi izazi ezivela empumalanga. Sisuka ke eKrismesini, wathi umfundisi sizalelwe unyana. Ngoku ke uzelwe unyana. Mhlawumbi ukuba ugoke ungandivanga abe ndisithini, kodwa kanento ethi ebesithi umshumayeli lahla uHerode ku-2023 uhambe noYesu ku-2024, mhlawumbi izinto zakho ziza kutshintsha. Uba mhlawumbi yonke into endizayithetha apha namhlanje ayizuvakala. Bendisendixelelwe ke ukubana, brother Lulekile, ukuba ayonkonzo yetheology esesikolweni, inkonzo nje yokugqithisa umyalezo, ndikhulule abantu bakaThixo ngoba le mini ixakekile. Shiya uHerode ku-2023, uthabathe isiqu sikaThixo esinguYesu. Kufika uGabriel, isithunywa sezulu kuMariya, sifika sithi, vuya wena ubabani, usikelelwe phakathi kwabanye abafazi. Ithi incwadi yeBhayibhile kuthi xhiphu umbilini kuMariya, sithi isithunywa sukoyika, ngoba kaloku wena uThixo nawe, uzawuthabatha kwinzala yakho, uzala umntana oyindodana, umthiye igama elinguYesu. Ngoko ke xa uzela unyana, ithi loo nto unyana lo unegama elinguYesu. Ngokufika kwesithunywa esinguGabriyeli sixelela uMariya, uThixo mos uziziqu ezintathu. uThixo unguyise, uThixo ungunyana, uThixo unguMoya oyiNgcwele. Ngoku kuzalwa kufika enye yeziqu zikaThixo esinegama elinguyise. Kwathi ngenxa yokubana umntu lo wathi xa edalwa wadalwa okomfanekiso kukaThixo, kwanyanzeleka umntu lo naye makabe ziziqu ezintathu. Umntu lo naye usisiqu somzimba, umntu abe sisiqu somphefumlo, aphinde abe sisiqu somoya. Sithi xa sibiza sithi God is triune. Ngoku nomntu lo is triune ngoba uzelwe ngokomfanekiso kukaThixo. Ngoku ke ufika izazi zikhokhelwa yinkwenkwezi, zikhangela esi siqu sifikileyo sikaThixo, igama laso linguYesu. Inkwenkwezi ke tata uJeremiah ibingaxakwanga uba sa bayofika eBethlehem. Notified. Shiya uHerode ku-2023, uthathe uYesu ku-2024 sizakuthi. And therefore, xa ke ngoku enotify into yobana kukho isheriff entsha bedolophini, ukumkani uyaqonda ukubana zikhona izinto ezizawutshintsha, zikhona iimpilo zabantu ezizawutshintsha, izinto azizukwenzeka njengesiqhelo, ngoba kaloku kufike nikumkani. Bendithe umntu is triune, kwaye noThixo uziziqu ezithathu. UHerode lo xa ecaciswa ngukumkani owabekwa ngu-37 before Christ, ukumkani ke ngukumkani wasePalestina. I-area le kaHerode iqala ngezantsi apha e-Elad, which is the Gulf of Aqaba, inyuke on your left ibe yi-Mediterranean Sea, inyuke on your right ibe yiJordan. Xa inyuka ke kukho umlambo oqala i-Dead Sea, kulandele umlambo waseJordan, unyuke ke ngalo mlambo kuthiwa yiTiberia. IJerusalem ilapha phakathi ePalestina. Ikumkani ke nguHerode lo ndithi xa ndimbiza ngunyana kaLucifer, ngendlela ebekhohlakele ngayo, yiyo loo nto ndisithi ngunyana kaLucifer. Shiya uHerode ku-2023, uthathe uYesu Krestu ku-2024. INazaretha ke ilapha entla ngaphezu kweJerusalem, ihambe ke iPalestina iyawunqandwa yiLebanon. Wonke lo mhlaba usezandleni zonyana kaLucifer. You can imagine xa ikumkani entsha iyofakwa phakathi eNazareth, in the middle of the lion's den. Shiya uHerode ku-2023, uthabathe uYesu Krestu ku-2024. Uthi ke xa sithetha kancinci sinqumla apha kuHerode, ngendlela wayekhohlakele ngayo watshata uMariam. Ngenxa yokuba efuna ugcina ubudlelwane bakhe kunye neHarmonians, kwathi xa igqibile ngaloo nto wambulala nabantwana bakhe ukwenzela ubana umnombo ka-Aaron uzukakhulu. Eyona nto ebalulekileyo kuHerode sisihlalo sakhe nale territory yakhe sithetha ngayo sizawugoduka. Nabani na osondela kubukumkani bukaHerode wayebulawa kuHerode. That is why kwakulula into yokubana makathumele amadoda eBethlehem awubulala abantwana ba-less than 2 years, ngoba igazi kuHerode lihlala linuka, yinto eqhelekileyo. Shiya uHerode wakho, waziwa nguHerode wakho ku-2023. NooHerode abakungqungileyo baziwa nguwe. Mna ndibazi, ndithetha ngalo kulapha esibhalweni uHerode. Shiya uHerode, ulandele uYesu, isiqu sikaThixo. Yabona i-presence yesiqu sikaThixo esinguYesu. In fact, mangathi presence, because akekho kwi-presence kaHerode. Uvile nje ukuva ukubana ukumkani okanye ukhona lo uzelweyo. I-presence yakhe makes onyana neentombi zikaLucifer uncomfortable. It cannot be that when indawo ohamba kuzo iintombi noonyana zikaLucifer ezikungqungileyo ziyonwaba, and yet wena uzibiza umntana kaThixo. It cannot be, ngoba kaloku mhlawumbi ukhona loo Herode ukungqungileyo ku-2023. Uthi kumkani was uncomfortable. Akabe uncomfortable nje, wanomsindo waqumba ngakumbi. Sizawugoduka. Ithi kaloku incwadi yeBhayibhile, kwincwadi yamaRoma, bonke abakhokelwa nguMoya bangoonyana bakaThixo. Ithi kwaye lo Moya. Wobugwala. Samkela umoya lo sikhwaza ngawo sithi Abba Father. Lo moya usinika amagunya, lo moya angomoya wobugwala. Listen to verse 16. Athi verse 16, kaloku lo moya nalo moya wethu uyathungelana. Lo moya lo nomoya wethu uyathungelana. Xa sicula ngecawa sisithi ndiyakholwa kuMoya Ingcwele, nathi urhulumente ngcwele kulo lonke ilizwe, nakubudlelwane boMoya Ingcwele, sithetha ngale nto ukuba umoya lo kaThixo nomoya wethu uyathungelana. Yiyo loo nto sicula sithetha ngobudlelwane boMoya Ingcwele. Izinto ezithungelanayo ke zizinto ezithetha into enye. Izinto ezithungelanayo ke zizinto ezihamba indlela enye. Andinohamba indlela enye kanti andithetha into enye. Shiya uHerode, uthabatha uYesu. Ningenawuhamba indlela enye ke nalo moya, nithungelane, uHerode phakathi kwenu. Shiya uHerode, uthabatha uYesu. Makalungu utamncele. Kaloku uwedwa, umoya wakho uwedwa on your own awumelane nonyana neentombi zikaLucifer. Uhamba wedwa, awunawumelane neentombi nonyana bakaLucifer. Mhlawumbi izinto besingahambi right ku-2023, mhlawumbi ungayazi into yobana uLucifer uphakathi kwenu, ngoba ngamanye amaxesha akazivezi uLucifer, uyingcuka elala phantsi uLucifer, kanti lonke ixesha nigqitywa nguLucifer. Ingxaki, when there's no presence kaMoya kaThixo, you can't even identify i-presence kaLucifer. Shiya uLucifer, ulandele uYesu. Yabona ke, inye indlela yokuphepha uHerode, ithi incwadi yeBhayibhile, izazi ezi zahletyelwa nguThixo ephupheni, zahamba ndlela yimbi, azabuyela kuHerode. Ithi loo nto isiqu esi sikaYesu uyasidinga ukwenzela ukwazi uphepha uHerode. Awukwazi uphepha uHerode on your own, ngoba kaloku naxa onyana neentombi zikaLucifer zikufumene umoya wakho, you can't even redeem yourself. Awunamandla to redeem yourself. Udinga isiqu esi sikaThixo in order to redeem you from uLucifer. Ndisathetha into yobana awunawo amandla eentombi noonyana zikaLucifer, let alone ke ngokuthetha ngoLucifer. Shiya uHerode. Wena uHerode uyamazi ubana u-in your midst, okanye umazi into yobana u-in your midst. Khangela uHerode phambi koba unokubetha u-12, unge uphakathi kwakho na. Khangela umoya kaThixo ahlebele uba ningaba na uhamba noHerode nalonke eli xesha na. Mhlawumbi uThixo uyakuva. Listen to this xa ndizawuyeka. Akapheleli nje ukuhlebela izazi, kuthi izazi zangahamba ndlela yimbi, utshaba akancama, ngoba kaloku uLucifer akancami. Uyaphinde uyahleba uThixo, uthi kuYosefu, vuka, uthabathe usana nonina, uhambe, ngoba abo bafuna ubulala unyana bafikile. Ngoba kaloku uyahleba uThixo. Ungeva njani uHerode? Asikwazi nokuncedwa ngamapolisa. OoHerode basingenele ezindlini. Amapolisa ayafika, afika uHerode selegqibile to investigate umsebenzi bezokuHerode. Asinacebo limbi ngaphandle kwesiqu esikaThixo esibizwa uba nguYesu. Wena uphepha ngantoni? Uphepha ngantoni uHerode? Akaphelele apho, uthi sekuthi hlala apho ndide ndikuxelele. Listen to the instruction. Hlala apha eYiphutha ndide mna ndikuhlebezele, ngoba uyahleba uThixo. Leave your Samson tendencies. Akukho nto ethi wavuka uYosefu wabheka mzini umbi wayohleba, wathi undifikele uThixo, wathi uThixo kum, yeka uthetha izinto zakwaThixo. Mhlawumbi uthetha noHerode, ngoba kaloku sometimes we cannot. Uthetha iimfihlelo zikaThixo noHerode. Shiya uHerode. Uthetha uYesu. Uthi ke ngoko emveni kokufa kakumkani, uthi uJosephus xa ecacisa ukufa kukaHerode athi they call it disease embulelayo Herode disease, ngoba kaloku wayekhohlakele kakhulu, kwakungekho mntu owayefuna uba secaleni kwakhe, ngoba kaloku wabulala nabantu ababezalana naye ngenxa yokuba yiterritory yesicelo sakhe. Baninzi abantu wababulela ngenxa yokugcina iterritory yakhe. Ngoko wayelonely, yaze le ngulo yakhe yamqhubela into yokubana makazibulale. Uthi ke ngoku wakufa, sivele isithunywa sikaThixo sihlele sithi ufile lowo ebefuna ugwetye ngunyana. Phakama uthabathe usana nonyana nibuyele kwaSirayeli. Listen to this. Sithi isithunywa sesihlebile sasendleleni ebheka kwaSirayeli, arealize into yobana no, uHerode ushiye intshontsho lakhe elikwakhe lawo. Kaloku uLucifer akafi nje, awunamantshontsho awagrumayo uLucifer, ukwenzela umnombo kaLucifer lo uzungapheli. Gadana abantwana, gadani i-infants in Christ, because uLucifer ukhangela amantshontsho okulandela uLucifer. Uthi sasendleleni ebheke eSirayeli, aphinde ahleke uThixo athi ukholowa ungunyana kaHerode, tshintsha i-direction ubheke eGalili. Umamela abanye, uconsulta abanye, kwakuxakeka kwakho uguqa abanye, uthetha nabanye, mhlawumbi ufuna ibhalansi, mhlawumbi uba nguHerode ngapha ubabe noYesu, ngoba kaloku seyifuna imisebenzi kaHerode iyakhawuleza, ekaYesu yona iyaqotha. Siyazifuna nee-benefits zikaYesu, mhlawumbi uthi ibhalansi kukubamba bobabini uHerode noYesu. Ndithi kuwe namhlanje, mhlawumbi akakuva kakuhle ngenxa kugusha uHerode. Release uHerode ku-2023, ubukele imisebenzi kaThixo isebenza kuwe ngoKristu iNkosi yethu. Amen. Sabefundisikazi umshumayeli ndakubhangisa ndibulise egameni elihle lenkosi yethu Yesu Kristu. Molweni. Ndizozichaza uba ndingubani ngoba abasandichazanga bangaphambili, ndibana naye endleleni, kodwa kuthiwa mandizothi masithandaze. Andizokuthandazela, uzazithandazela ngoba into elapha kuwe ngaphakathi andiyazi, nam ndiphethwe zizinto zam. Ndizawucela kumthandazo wakho uzundibeke sekusele kancinci siwele iJordani. Ndithanda uNathi kwiculo lakhe, kwirekhodi yakhe entsha, uthi Tatupankisa asilwi nabantu. Uthi uNathi asilwi nabantu kodwa silwa nemoya. Uzungalwi uHerode, kodwa you must fight the character okanye imikhuba kaHerode. Ye kuHerode ngoba asilwi nabantu, silwa nemimoya. Umbona umntana akathethi nomamakhe, akho mvisiswano. Seyile kuphela unyaka awukhange uthethe nobrother wakho, uyaphela unyaka awuthethi notata wakho, umthiyile awufuni nombone kudala. Asilwi nabantu, silwa nemimoya. Masizothandaza. Uzondilinde ke culo ngo-195 Yesu wena ungumhlobo. Asilwi bazalwane nabantu. Noma ukwenze ntoni ungathethi naye nje, ayinguye ingxaki, ayingoHerode, yimimoya. Into kufuneka sidilishane nayo yimimoya. Awuthethi nomzali wakho, awuthethi nobrother wakho, awuthethi nosisi. Yamani kukho iifriends ongasathethi nazo because ingxaki yakho ufocus emntwini. Ingxaki ayikho semntwini, ingxaki ikumoya. Athi umpastor Paulos xa ethetha, yiqikideni ke ngoko imimoya. When Christ esondelise ukubetha emnqamlezweni, the book of John chapter 17 verse 15, Bawo, andibaxelela okokuba ubasuse kulihlabathi, ndincede tata ababapostile bagcine kuyinkohlakalo, bagcine. UThixo makasigcine kwinkohlakalo ngoba amandla kaThixo siwabona xa siphakathi kwenkohlakalo. Amandla kaThixo. Amen. Eben to 2023. Nangoku if you can look back, kukho indawo othi xa uthetha, I wonder ndigqithe njani. It is not ngawakho amandla. Soloko sithandaza, siyazi into esithandazayo. Xa usenza uba wathi emazulwini, uthi xa ugqiba amandla ngawakho, nokungwalisa kwabakho kude kusephakadeni lamaphakade. Amen. Ithi phimu uhamba nobani? Abanye phakathi kwethu bahamba nemimoya, balapha. Bahamba nemimoya, balapha. EZayoni bakamaxesha tatupankisa kuthiwa masefu imimoya. Umfundisi waseZayoni athi masethe umoya, bazawubetha igubu ngamandla, bashaye isiguqo. Engakhange bakuchukumise, uzawuve khale siwa phantsi ethetha into angakhange azibize ngoba uqhutywa imimoya. Akho nto ingxaki njengomntu ethi hamba noThixo, uhamba nobani? But kijeni yakho uhamba nayo noThixo, awumva uThixo xa ethetha. Uhamba noThixo 2023 from January to December, but khangumva uThixo ethetha. Ethi uPawulos xa ethetha sive bani? Sive abantu okanye sive uThixo? But eyona nto ndiyithandayo umvayo uThixo xa ethetha, akho nto inamandla yokumva uThixo xa ethetha njengendalo. Iyakogqitha indalo ukummamela uThixo xa ethetha. Shiwe Herode uhambe noKrestu. Xa amaSirayeli, xa uzoza ngaphambili ngo-195 okanye uhlale kule ndawo kuyo uzithandazele, sawuthandaza sonke bazalwane. Xa amaSirayeli eza kuwela ulwandle olubomvu, ngasemva kukho amaJiputa, ngaphambili lulwandle. Between ulwandle namaJiputa ngamaSirayeli. The time uMoses elinikezela ubukhokheli, uya kuThixo ephethe intonga. Akakhange uMoses ayinikwe nguThixo intonga. uMoses uye kuThixo ephethe intonga. Nawe mhle usiza apha uze ikhona le nto iphetheyo. Nto nje mhlawumbi yayifuna uactivatwa ibe namandla. Xa amaSirayeli ekhala kuMoses, uthi uMoses xa ethetha, misani nilubone usindisa uThixo anawuyenzela. uYehova uyakunilwela ke nina uyakuthi cwaka. At the time uMoses eyothetha kunye noThixo, uthi uMoses kuThixo, phakamisa intonga uyibethe phezu kolwandle. Akho nto inamandla okumamela uThixo njengendaba. At the time uThixo ethetha noMoses, sele nomnqophiso uThixo nolwandle, sele nomnqophiso uThixo nentonga. By the time uMoses eyinyusa intonga, ulwandle luredi, luredi okokuba mayehle intonga. As time uMoses eyinyusela phezulu, luyavungama ulwandle ngoba lubona intonga inyukela ngaphezulu. Seyikhona i-communication phakathi koThixo nolwandle. Wayibetha uThixo lavuleka ulwandle. Nangoku ivulekile indlela okokuba ngaba sigqithe ku-2023 siyokungena ku-2024. Herode or no Herode, isidingo sisenziwe nguThixo. Herode or no Herode, uYesu wena umhlobo womphefumlo, ndiza kuwe ndincede, uncedo, uncedo, uncedo ndinalo, kodwa wena Thixo ungumncedi, wena Thixo unguKrestu, wena Thixo unamandla endingenawo, wena Thixo undinika ubomi endingenabo. Sizakuthandaza, sizakuthandaza. Andiyazi into elapha kuwe ngaphakathi, andiyazi into elapha kuwe ngaphakathi, kodwa mnyango Thixo xa amasa baqala masa sikumle phakathi kwamanzi. Masithandaze. Masibulele kakhulu kutata uKelem, sibulele uMiss Bhakisa. Umshumayeli wosuku, sibulele ku Mr. Mathole. Njengoba sendicinga uba fanele masiqale ngawe before senze nayo into, masiqale ngalaa mcimbi wakho, then sidlulele ke kweminye imicimbi ukuthi ambase uzawudlulisa amazwi ombulelo kubantu bonke abakhoyo, ze asenzele ke nenye i-item. Ndiqaphela ke zihamba siba izitulo ziye zibakranyakanya. Khawusondele ke ehlathi, iza ngaphambili, ibe silenye uhlathi eze ngaphambili. Akekho fana nawe, akekho fana nawe, akekho fana nawe, Nkosi yamakhosi, ezulwini. Mandithabathe lithuba ndibulise umfundisi wam uDlamini, ndibulise amagosa esekretary in the absentia, ndibulise onke amagosa amakhaya, ndibulise ootata, ndibulise oomama, ndibulise oobhuti noosisi, abantwana abancinane, wonke umntu okhoyo apha, abashumayeli, abantu besiqhubela le nkonzo yanamhlanje ngegama elihle lomfeli lovuko lwam Yesu. Molweni. Hayi bo, molweni. Iyabulela uJambazi. Ndizele into encinane kakhulu. Okokuqala ndicela nje uintroducer abantu besebenza namhlanje. Umuntu osivulele le nkonzo wabhexesha apha ngumzalwane wokuqala, umzalwane uLulekile Athole. Endicela nje uphakame kuyiza ngapha bona bakubone kweli cala. Khawuduze. Nako ke umzalwane Mathole, inkosi kakhulu. Ndize kumshumayeli oseqongeni, udade uSister Adelaide Pankisa. Shine sisi. Nako ke uAdelaide, ntorhwana manditsho nje uba uAdelaide useseminari, usesikolweni soqeqesho labefundisi balapha ekhaya eWesile, ngumntana esikolo. Ndicinga uba ngoku ibingumnyaka wesibini lona ne yokuqala. Haleluya, unyaka wokuqala lo awugqibayo. Ndize kumzalwane umfundisi, umncedisi uKakelem, ngawuvele ke ndakwazi ukubona tata usithele mpela nesithomo sakho, usondela ngapha abakubonanga kwecala. Haleluya, haleluya. Utamnce. Abantu khona nizawumazi utamnce. Sikhula sonke apha kwiGuild, sisebenza sonke apha endimeni. Siyambulela utamnce ngomnye wethu. Enye into endiyiphakamelayo apha, I am also just reminded into yoba bekhe ndathatha iplani, ndithunywa yicawa, ndathatha iiplani ezimbini ngosuku olunye. Ndabaleka ndaye ePinelands, ndafika ndashumayela phaa ebelungwini, ndaphinda ndaya ngapha ekhona society, kuthiwa yiKlipfontein, liphaa xa usuka kwi-Crossroad ubheke eKhayelitsha, niyibona ne ifolisha phantsi kweDumisani. Ndafika ndapha ndashumayela. Eyona nto yandicumisayo, yancumisa nosapho uba ndibuye ndinemvulophu phaa. Ndayithatha ke laa mvulophu ngobunjalo bayo, ndayinika unkosikazi ukuze abone uba le nto yokushumayela uThixo akayenzi uba mayibe lilize. Ngamana ndifana ndathi unkosikazi thatha le mvulophu, ngoba kaloku xa unikwa iplani ihamba neento ezininzi ezizilwayo ebefuma ziimfanelo zasekhaya. Ndizile ke ndenze uba mandibheke eplanini futhi xa ndisebenzise kuloo plani. So ndizama ukuthi yafika futhi elulutho, yafika kudrayi. Yafika kodrayi laa mblophu, yanceda. Ndiyafuna ke ukuthi torhwana, ndiyayikhuthaza uba ngoku senze nje igwaxaza. Abantu abasuka esikolweni uye ugcina umfunzi uDlamini uba awu kunzima phaa. Sibuke nje uAdelaide lona ngumntana walapha. Yena nje uye uphangele eBhayi. Wafika xa ephangela phaa eBhayi, wakhonza phaa eBhayi, samnika i-removal note. Waxelela phaa, wasele ekhadibhithe lapha. Kodwa ukhulele apha, wanxitywa sithi umthika apha, wahamba nathi guild. Ngoku ndiyanqwena ke ngokuba noko uzawuphinda agoduke abuyele esikolweni. Abe nayo noko into yokulayita isibane. Iziphi ezi zinto? Bendicela ke torhwana, loo nto iphupha entliziyweni yakho ayibizwanga gama. Nguwe oyaziyo uba ipokotho yakho ime njani, ukuze sikwazi nje ukwenza igwaxaza. Sabayeka abaya okwangoku bayithushem. Siyavana ne? Bona bahlala benathi. Nalo ndwendwe. Nalo ndwendwe. Sizababona bazakwathi apha ethubeni. Sawubona sabathatha sibase naseBrayini, siyotshisa inyama. Uyabona? Sibuke nje udade uAdelaide. Ngengoma torhwana ethuma abantu esibhajini. Ukuyeka torhwana la mino yakhe nekhamera. Le ikwazi ujonga isepe kwenkulu. Uyabona ne? Ya, ukuze kangangoko sithi kuThixo siyambonga ngomyalezo. I think we need to learn to give to those who give us the word of God. Yeah. Kauti kata. Enkosi kakhulu. Ndithabathe ithuba ke ukuxolisela amagosa esekethe. Utata uVuyo Khuthuka is out of town. Usisipingi Luwaca who engaged somewhere up at 134. They are with us in all our way from the day we organize the service up to today. Usisipingi is engaged with us in every step of the way. So akekho nje apha not because they don't support the service, but akekho because akakwazi ukuba khona. So is Mr. Khuthuka akakho. Masibulele ke kubo in absentia ngesupport abasinika le service. The service is not an officially church service for benefit kamfundisi. It's a service that has been organized by a group of abazalwane. I don't know friends, but a group of abazalwane. Starting from a Trinity, enonzwakazi mhlambi, I think kwaJafta mostly. Ngabazalwane be-society zombini, they've come together with this idea. 15 years is Nomsa. 15 years ago. It's been a while, and we know the faces that have supported this service all that 15 years. It could be more. Is it 15 clear? Eh? Yeah, it is 15 exactly. Siyabulela kakhulu. Nazi nje izaziso endicinga uba fana amagosa would want us to know. Into yobana umnqophiso unge-21st kaJanuary. Kwabo bangamalungu e-quarterly meeting, meaning abantu abangamalungu e-leaders meeting in their societies, on the 27th of January 2024, it is a church quarterly meeting e-Emmanuel. I'm sure ngo-2 sisilolo okanye ngo-10, ngo-2, 2 o'clock. Those are just the two key things. Sorry? The 13th. Oh, okay. No, yeke leyo. Masibe sichaza nje esi sibona phambi kwethu, but ke I'm sure Sunday you will find enough time to tell those things. But that's two things. Umnqophiso unge-21st, i-quarterly meeting yokuqala kaJanuary inge-27 kaJanuary, sorry. Eli thuba ndizawunika uJambase ke asivalele ubana kukhona enye into sinike usisi Adelaide. Umfundisi ke ngelishwa akakwazi ukuza ngaphambili azowaiva, at least for some people to have glimpse of who is our new minister. Ukhona phaa ngasemva, but I think uphumile nomntana. Ya, uphumile uhamba nomntana, ngelishwa umama usabheke kwinto zomama nomama uvice, so umfundisi akakwazi uwaiva, ebeza waiva kulaa ndawo kuyo. Simcela uxolo kakhulu. Enkosi, Eddie, ungavala. Thank you. Xa sizovala sicele uba uJeremiah sifake inkonzo nokuba uphakame ngutata mhlawumbi imayikhi ize kuwe if that is possible. Sivale ngeculo u-248, kuko ekaThixo incwadi yamagama abangcwele yabo bakholwayo kuye, likhona na igama lakho? Amaphepha ayo mahle, soloko ecocekile, ohlala ngonaphakade, igama lakho likhona na? Noxa apha alaziwa, noxa apha alidumanga, phezulu phaya ezulwini likhona na igama lakho? Kwezisemhlabeni incwadi lingabakho igama lakho, kodwa kweyobomi incwadi likhona na igama lakho? Ezalapha emhlabeni ziyaguga, zilahleke, ekaThixo yona ayigugi, likhona na igama lakho? Liyabaleka ixesha, limkana amathuba akho, uphendule wonke umbuzo, likhona na igama lakho? Yeah. Nceba lenkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo uYise, ubudlelane boMoya oyiNgcwele ungaphumla kuthi sonke ngoku kude kube ngaphakade. Amen. Amen. Amen.